Es momento de probar el slime que mis amigos me regalaron de Navidad. Parceritos, y es que ellos saben que soy amante del Dollar City. Este tipo de cosas son increíbles, es un slime secreto, misterioso. Procedo a hacerles el unboxing para que veamos qué hay dentro de esta caja. Un manual, pero está en inglés. Por suerte tenemos el traductor de Google. Ahora sí los materiales, tenemos una jarrita medidora, un polvito que dice que es sodio de no sé qué, pegamento, y es que he escuchado que este tiene un pH diferente o algo así, una cuchara que parece una lupa. ¿Qué me ves? Y este plumoncito esfero marcador, como ustedes le llamen, el cual tiene una linterna en la punta para poder revelar esos mensajes ocultos. Pero si quieren ver cómo preparo el slime, tienen que visitar mi canal y lo pondremos a prueba en un próximo video.